Rhyw twist bach Cymreigen o'r teir pwdin hefyd gan bod ni'n dathlu wythnos twristiaeth fan hyn. Bara Brith neu Creme Brulee, Bara Brith. Ie, so o'n i'n meddwl, cynhwysyn traddodiadol a trio neud rhywbeth gwahanol hefo fo, a nes i feddwl, pam ddim, Creme Brulee hefo Bara Brith yn efo. Nice. So mae'n rhywbeth dwi wedi syrfio o blaen, a dwi'n gwybod bod o'n gweithio, mae'n neis, mae'n hawdd. Rhywbeth ydych chi'n gallu neud o flaen llaw. So dyna fo. Gret, ni'n licio'r briff, ni'n licio... Ie, a ti'n tybio, ti'n gallu prynu'r Bara Brith, ti'n gormod o waith un, ti'n gallu prynu'r Bara Brith yn barod. Wel, dyna'r peth. So, mae'n neis gallu defnyddio Bara Brith sydd dros ben, neu sy'n dechrau mynd fatha dipyn bach yn sych. So ti'n gwybod cael un ffresh i wneud o? Na. Iawn, lly. So, mae'n iawn. Felly, nawn ni ddechrau yn y bowlen yma, hefo hufen. Eitha lot o hufen. Ti'n fawr yn cael sesiwn arall efo Iona ar ôl rhaglen? Bydd eisiau, fi'n credu, ie. Siwgr casta yn mynd i fewn. Mae yna melyn wy yn mynd i fewn. A wedyn dipyn bach o past vanilla. Tydi peth, mae ti'n gweld rhywbeth cael ei wneud o scratch, a ti'n gweld beth sy'n mynd i fewn iddo. Weithiau, tod, ac oedden ni'n deud cyn dod nôl i'r egwyl, diolch ymlaen â sôn rwan, achos ti'n ei gosod y safona, o'n i'n meddwl, arco, ma' na ddos o calories yn mynd o'n does. Oes. Ond o'n i'n gwybod beth i ynddo fe, mae'n neud e, ti'n gweld dad yn neud e. A ni'n dal yn bita fo. A dwi'n wedi. Sy'n byd anodd i wneud hwn, chwaith. Ie. Dwi'n meddwl fi rioed yn gwneud creme brulee. Lot o pwdins fel lan, mae rhywbeth fel creme brulee, ti'n gweud yn fwy ffansi ni fi, yn swno'n gymleth yn dweud, a wedyn ti'n meddwl, o, lle i'n neud na? Yndi. A wedyn? Mae'n syml. Mae Dan yn dangos yn eisiau ti'n neud yn syml. Felly, mae gennau hwn, sef fatha, bron iawn fatha'r cwstad, sy'n mynd i fynd i fewn i'r potia yma i pobi yn y popdi. Ond dwi'n mynd i rhoi dipyn bach o Bara Brith, jyst yn gwylod y bowlenni bach yma. Ac a ni'n meddwl, sa'ch chi'n neud o? Sa'ch chi'n crymplo fe fewn, neu... Wel, sa'ch chi'n gallu. Sa'ch chi'n gallu crymplo fo mewn i hwn, cymysgu fo efo'i gilydd. Dwi jyst yn gweld bod o'n haws rhoi y Bara Brith i fewn yn gynta. Ti'n gweld faint gyntiriolaeth a faint gynti o Bara Brith yn efo, ie? Wel, ie, wrth gwrs. Eri, o ti'n neud Bara Brith o blaen? Dwi'n chwaith dwi'n sawl gacen fach, hi fydd un, ond na, Eri, o ti'n neud Bara Brith? Os i wedi, de, mae mor hir nôl adeg ysgol, sy'n i ddweud. A ti, ie, ti'n be, falle ysgol, ie. Gwersi coginio, falle bydd y Bara Brith wedi bod ar y curriculum. Ie. Dych chi'n licio Bara Brith? Ydw. Dyn, o, dyn. Mae'n just pasio hwnna. O, ti'n fod draw. Gael nibl bach tra... Dan? Dwi eisiau byddai'n cynnig i wneud i llun, to? Felly, dwi'n mynd i rhoi dy hylif ma dros y Bara Brith. Dwi'n mynd i roi dy reit i'r top, ond bron iawn yna. A beth sy'n neis rwan i adael hwnna am ryw hanner awr, neu dros nos os da chi'n licio, jyst mwyn i'r hylif na signo fewn i'r Bara Brith ychydig. So, yn y byd delfrydol, cadw fe. Gadw y setlo bach, ie. Ond ddim rhaid i chi os da chi mewn bris. Dwi'n mynd i roi dipyn bach o ddŵr yn y ddesgyl hefyd. A mae hwnna'n neud ydy neud y tymheredd yn wastad i gyd. A dwi'n misio hwn i fynd yn rhy boeth. So wrth gwrs, neith dŵr ddim fynd dros fatha 100 Celsius. So neith yr hylif rownd yr creme brulee, neith o'n mynd yn rhy uchel. Os oes wedyn faint o ddŵr ti'n reid yn disgyn? Ti'n llenio fo'n hanner llawn i'r top neu beth? Wel, bron iawn i'r top, swn i'n deud. So bod o bron iawn yna. Iawn. Felly, hwnna'n mynd i mewn i'r popdi. Eto gwres eitha isel, rhyw 110, 120 am ryw hanner awr. A gyd da ni'n neud ydy coginio'r cwstad yna, a wedyn fydd o'n barod pan mae yna just dipyn bach o wobl yna, ond mae o wedi coginio trwodd a mae o'n fatha'n set. So ydy'n dod allan fel beth sy'n ar y bwr yn barod? Felly, mi neith o ddod allan fel hwn, yn fama. So, mae di setio. So be? Na, ti'n iawn. So, mae o di setio yn neis. Ar ôl iddyn nhw ddod allan, da chi'n rhoi nhw yn yr oergell am ryw awr a hanner, net o dros nos os da chi'n licio, jyst mwyn iddyn nhw fod yn oer ar gyfer y cam nesa. Ie, chos pam o dda, mae'n parti siwr o fod, ti'n gallu paratoi hyn i gyd, dwi'n o ddau'n llaw ac ti'n gallu canolbwyntio ar y... Mae'r prawf na ar y tap yn fe, pam ti'n mynd trwyddo fe, ti eisiau clywed ar... Ie. Ie, jyst gwnewch nhw fatha diwrnod cynt, a wedyn gorffennwch nhw, pan mae pawb yma yn y parti. Ie, felly. Rhaid chmygu'r busnesau di pan dwi wedi trio adra, ma'ch sy'n angen bod o'n falus fan hyn, does? Hwn di lle di'r darn sy'n bach fwyaf... Wel, so mae'n gallu bod. Tricky. So mae gen i fi just fatha a blowtorch dipyn bach yn cheffi,
Unna bod chi'n lwcus bod chi'n byw efo plumber. Gallwn ni fynd ar bowls bach ma, mae'r cloc i garw glas bach. Gan bod fi ddim gael digon o gigoen, eisiau pwdin. Os da chi'n mynd siŵr am fatha wneud hwn efo'r blowtorch, grill poeth iawn yn gret. So sy'n eisiau teclyn ffansi grill poeth yn neud y tro? Waw. Da chi di mynd yn dawel iawn.